Mugengo roco Sir Samuel Baker me Otin. Alego ni pe amedde ki lok mapol eni gin ma dong okatio nyo ka dong odonyo cik pe nange but dong awaco pien gin mutime exactly eni eno ki dong legana me aryo nyo me adekke tye ka dong gitye ka lok i kom kacokke ni eni ma gimiti onyak nyige omiyo resolution matek ko okati i lweny i kom corruption. Corruption tye i local government, corruption tye i area wa kany pe kong waneno mukene mabor tutwal-li pien jami mukene ma wakiketo ki kanyi Ka pe kigengo bene nyo corruption pud obedo tye iye, wabedo ki kare me balo yub pi enoni me ketone i tic maber. Me agikki, cultural preservation. Aneno bene ni waneno kit yo ango ma waromo tyelo kwede cultural institution. Ka ce fee mo tye ma kiromo levy tye ka mo ma mwaka ki mwaka nyo kare ki kare kibedo cwalo i cultural institution me tyelo korgi ki dong museum pa Acholi me preserving jami ma Acholi otimo weng obed tye ci karene ene en lok tye mapol wa discussing wunu diki i sector mapat ka ma wabedo iye. An apwoyo tutwal. Wapwoyo, wadong cingwa pi ladit meya.